Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Joan at taga Zambales. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kablaawan kayo man pa'y itinaimbag nga oras. Sapay kumatakanayon kayo anasalunat. Tapno makaipaay kayo lata iti linglingay kada kami nga agdengdengag, babaan kadagiti uploads yo iti Ferds Caballero YouTube channel. Subscriber at ti channel yumanang, kat ilingad naklangan itinagan a Joan, taga Sambales. Iti lugar ti Kailukwan. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay, kat namnamaek, kas kadagiti dadduman ana idrama apadas, makaipaay mat iti liwliwakan adal kadagiti dumdumngeg. Iso asapay lakuma tamapili mat ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Tandani ka nagturpos iti kolehiyo anak kao. Manulabulan na ang graduation ng taon. Ay, wan nga rod tatang. Sapay nagbiit a lumabas ti aldaw. Nay, apay nga rod akas lang naliday ka. Rumbang kumaanaragsak ka, ta agturpos kan. San man, maragsakan nagtatang. Asino kumamot ti sana maragsakan ngay? Kamaudyanan na, nalpas mutlaangan ti kalbaryo. Kahit apay nga rod ngay akas ta ti Jarmaw,
Diyak man na mo tatang. Kasla malidaya na kamang panaw iti pagadadalak. Nang runa kat saan konton ang makita dagiti gagayam ko. Nang runa ti may nga instructor mi. Ni Sir Dan. Sir Dan? Nay, apay ang malidayan ka adinton makakita kan kuha na anak ka. Gapo ka day, ta nalaing amang isura. Saan laang aday tatatang? Nagtaor pa'y mas daawak kan kwa na. Takasla nakakaykaya kay kadagiti estudyante na. Nang runa kadagiti babae. Anya? Tatang. Kanayo nakasla kay kayat na ti agmaymaysa. Day taman tinapaliiw ko kan kwa na. Mga nukas ta talaga ti ugali na, Joan. Ada nga mindagiti tattao amas kay kayat dati na ulimag. Ti agmaymaysa, nang runa no impamaysa na ta atensyon na iti panangisuro na. Saan nga tama boring iti kasdengar aramidon na tatang? Nakasirseryoso a tao. Nakaululimag. No kasdeng awan klase. Hay, nakaululimag ka talaga. Samo lamang agtitimag na nagisursuro. Aguray ka man anak ko. Anya launay ay ati pagproblema iti kasya akababalin na. Awan, tatang. Aging gangamin ita, adanda ni akon agturpos. Diyak pa'y lamasungbatan dagiti saludsod ko may papankan kwa na. Marurudak pa yan no daduma. Ay na Joan, anak. Saan man aday tati pakariribukam? Saan nabalay, tainton agturpos kan? Saan mo to na makita pa'y day tapakariribukam a maestruyaw? May nga oras a break ko. Sakbay ti sumarono a klase. Ni Sir Dan day ta sumungat nga umay diti kantin. Dayjay, nagtugawan iti dayjay banda. Hay, naggwapo talaga ni Sir Dan. Isuna lang takasla nagsuplado. Nakaululimag kang nakaserseryoso a tao. Nagmayat aming mingmingan ti rupa na. Nakaamamo. Anya nga tanumapan ko kasarita. Anya nga iti rason ko. Apay nga inasitgak. Amukon. Kampay idi. Adadyak maawatan iti intad na assignment mi. Juan, kastalangan ti rason ko. Mapana kun iti ayan na. Hello, Sir Dan. Hello. Pasensya ka no inasitgan ka, sir. Ada ngamin concern ko. Imbaglaangan ta nakita kayo dito kantin. Anya ka di dayta, miss? Can I sit down, sir? Sure. Sit down. Thank you, sir. Anya ka di dayta concern mo? May papanitinta yung assignment mi, sir. Ada ngamin pasat na ajak maawatan. Mabainak mo't amapan iji faculty room. Amangan no makaisturbo ak. Sige. Ibagam no anya dayjay. Okay lang, sir. Saan ka di nakababain? Tani, agmerienda kayo pa'y. No, okay lang. Now, tell me. Okay, sir. Sa wakas, nakasaritak matlaangan ni sir. Saan lang nga iti classroom? Ay, nagtaura talaga. Kagalang-galang ako nada iti Tagalog.
Ay, nakarkaro manan in love kan kwa na. Talaga na atap. Man-mano ti sa una. Maipanggap laang iti assignment timbagana. Di pa'y makiin-istoryamot. Kalpasan na nga in-explain ti kampay idijak na awatan. Nagtalnan. Kat mabainak matan nga agtalinaod iti lamisaan na. Ngam at least, naka-first move akon. Masapol nga agbalin kami anasingad sakbay ti graduation. Sana bali, tanarugyak matan. Amok, adan tumanan gundaway. This is just the beginning. Nay, apa nakaragrag sa kasimang padyoan? Ha? Sana kasla ka dagiti napalabas nga aldaw. Kaslay bakbaklay mo ti sa nga lubungan ako nada. Ni tatang mo, tilamadmadlaw na. Nga magpaisaw na ragsakak, tatang. Apay anak kaw, anya ko matipakaragsakam launay. Sa wakas, nakasaritak matlaangan ni Sir Dan, tatang. Nakitak namin itay di kantin. Anak ko makitipakaragsakam iti dayta. Ay aguray ka man, Joan. Adan samot pa na gustom iti dayta as Sir Dan nga ibagbagam. Crush laang matatang. Kadauyan ti balasang Kung kahit, sumot lagay makasta ti jar mo tunggal istorya kanya. Basta, naragsakak tatang, kanay pamuspo sa kakinasarita ti crush ko unay nga instructor ko. Graduating akon iti kurso nga inalak man ng Emmy. Ngam iti maudi a semester sakbay ti graduation, at the instructor ko ang nangagaw iti imatang ko. Iso ni Sir Dan. Guwapo ken nalaing nga agisuro. Iso na laang tanumalpasan ti klase na, kaslaad dan bukod na alubong. Saan amatagtagari, ken kay kayat na ti agmaymaysa. Iso dayta tinagsiddaawak launay manang. Iso ang nagaramid ak iti pamuspusan, tapno makasaritak, kat maadal ko ti ugali na. Inkarik iti bagik nga aramidak amin a pamuspusan, tapno agbalin kami anasingad. Takayat ko nga addan tupay laang communication mi, uray awanak ton iti pagadalan mi, kalpasan ti graduation. May saka mo na dito yung bench ti school campus. Si kamot gayam, Joan. Kalkalpas ti klasek. Kahit ko lang tagpahangin, sakbay ti next class ko. Oray siyak, sir. Vacant ko mat. Mapanak ko may di kantin. Nakita ka dito iso nga inasitgan ka. You know what? Nakayayo ka kasarsarita. Kasla mabangbang aranak no makasarsarita ka. Sana kami na boring akasarsarita, sir. Well, yes. Puno dahi tanga imbagam. Yes!
Nakita kamot langan nga imisam. Ha? Amom, sir, nakarkaro na taer ka no kasta nakaisam ka. Ha? Pidilat la ko mataping-ping mo kat. Pilya ka talaga. Awan gayam, dandanin din graduation niya. Anya nga iti plano mo after graduation? Di umay kabantayan dito yung school. What? Mangrabrabak ka kadi? Of course not. Amangan nga minod damang kidnap kan ka babae, sir. Narigatan. Kidding aside, anya talaga ti plano? Well, siguro, aginanak lang iti sumagmamanong aldaw. And then, padasa kon ti agapla iti trabaho. Very good. Mayat na ita. Tapno amo mo tentirigat agbiro kiti bukod mo akwarta. Sana dumawdawat ka lang kadagiti datakkel mo. Siyempre, sir. Panawon matan, tapno siyak matimang ti kwarta kan itatang ko. Sir? Mabalin ka din nga agkita tantulat ta? Uray awanak ton dito school? Ha? Apenas ka niya agkita tapaylaeng. Siyempre! Friends tan! Iso kayat ko akanayon ka makita kan makasarsarita. Well, di talaga yan. Okay, no problem. Anytime. Basta awan classic. Ay, thank you, sir. Imbagam dayta, Namnama, to harun di kanayon apanang pasyar ko kan ka ditoy. Kablaawan ka anak ko. Naggraduar kan. Agyaman tatang. Para kada kayo dahi ti abaligik. Happy graduation, Joanne. Congratulations. Thank you, sir. Ay, sir, isugayam ni tatang ko. Tatang, iso ni Sir Dan. Diyan nga ibagbagak kada kayo akatairan nga instructor ko. Ala, tilay bagbagam, Joanne. Naimbagngal daw yu tata. Kat kablaawan kayo. Nakapaggraduar kayo ni tanak. Agyam anak, sir. Da kayo gayam di kanayon nga istoryaan kanyak ni Joan nga anak ko. Nalaing kayo kano nga agisuraw. Agpay sumat. Saan ka di, sir? Huwan nalalaing kayo mo't nga estudyante. Ay, sir, awisin kayo iji balay. At abasit sa gana ijay. Agyaman naklangan tata. Nga madupay tinaskin nga si Kaswan may di school. Kasta ka day, sir. Umay ka kuma, sir. Inton maminsanan, Joanne. O sige, panawan kayo pa dito eh. Agsubliak pa iti ayan dagiti kakadwak. Sige nga rod, sir. See you. Dito restaurant, sir. Class day ti restaurant. Kan man-mano ti tao. Kasla lovers lang tada dito eh, sir. Mapalin ka din, Joanne. Awan tayo ti pagadalan. Stop calling me, sir. Dan ko namlatan. Ha? Okay lang, no? Birngasan kalatan? Dan? May mayat adenggen. Madlaw alaklakayak ng musika, noy ayaban na kiti, sir. To answer your question, no apaya dito itinangawisakan ka. Because you deserve this place. Para ka dagiti special at tao dahito a lugar. Special? You mean? Yes, Joanne. You're special to me. Manipod nagbalintaan na singat iti tunggal maysa. Nadan man ang timaris tilubong ko. Tibiyag ko. Kunak no jakon mapadasan pa iti kasaarik na. But it's happening now. Anya ti kayat mo asawan, Dan? Espesyal ka kanyak. Napatig ka kanyak. Kan kang runaan ti amin.
Ay-ayatan ka, Joanne. Ha? Manipod dimtang kay tibiyag ko. Narik na akong dahito na isang sangayan arik na. Ajak pulos narik na itinaunday a panawan. Gapo siguro ta talaga aliklik-likak. Kayan saan pa adimtang ti tao nga ipatag ko ititong palbiyag ko. Dan? Ket si kaday ta, Joanne. Dimtang kay ti biyag ko iti jak ni namnama a panawen. Ken narigat ni lawlawag. Ngam di kag danag. Saan ka nga apuraan amang ibaga noon niya ti sungbat mo? Makaurayak, Joanne. Ammom, si kamot latin ng ibayag iti amin. Tapno ammom, instructor ka pailaeng Sir Dan. Agayata kon kan ka. Ha? Iso nga inaramid ko amin na pamuspusan tapno makaasidegat kan ka. Tapno madlawnak. Nabayagan nga ar-arapaapon ka, Sir Dan. Kat success! At last, na-in-love ka matlangan kanyak. No kasta. I love you too, Dan. So much. I love you more, Joanne. Anyate ko nam anak ko. Agayan ayat kayon ken ni Sir Mau. Wan tatang, agayan ayat kamin kanidan. Kat nakaragrag sakak tatang. Amuyumot nga idi pala ang estudyante kat adan riknakan kwa na. Sa bagay, mamati anatak ng alalaki ni Dan. Nadlaw ko na ita, idi nagamam mo kami, idi graduation yaw. Pudnot ako nayo, tatang. Nasingpet kan natak ng alalaki ni Dan. Kat maragsakanak. Ta makita kat si mabalin ti jar na ita. Saanan akas iti sigod, akas lada sa bali alubong na. Joanne, anak ko. Katamoyo, tatang. Iyam amunak to kano kanti mamana. Isurot nak to kano ijabalay da. No, kasta nga raw. Talaga napudnukan kanidaan. Iso asay saya atem tao ti makilangan iti ina na anak ko. Sa bagay, nasingpet kamat nga anak kat amok magkatunusan kayon tao iti ina na. Wan tatang, kat aramidak ti amin, tapno mapanaknakak no kasano ti kinapatag kanyak ni Dan. Unay aragsak ko idinagdaton kanyak ni Dan manang Emmy. Gaputa estudyante akpailaeng kat agayata kon kankwana. Nakitak mo ti panagbalbaliw ti garaw na manipod na addaan kami iti relasyon. Saanan akas idi asaan unay amakilanglangan iti tao. Akasla adda at tanan na. Iti panangyam amuna kanyak iti inana. Nakitak no kasano nga asikaswen ni mamana. Kanayon na adamagan no nasaya at matlaang ti kasasaad na anagbalin aburbur tsa kanyak. Akasla ada ilimlimod da kanyak. Ngam na po na sa amin dagita, idi mangrugin nga arapaapon ni Dan tibuklen minto a pamilya. Ado dagiti plano mi manang Emmy. Aging ga iti dimtang ti kanito, anakaragsak launay.
Apay nga inawis takmanan dito a restaurant. Memorable kanyak dito a lugar. Dito'y ka nagdaton kanyak, kat dito'y kamot asinong batan. Oray siyak. Dito a lugar ti Jack Tupulos malipatan. Gaputa dito'y ko anagunod ti panaghayat. Ti ka-espesyalan at tao iti biyak ko. So, apay nga data man nandito'y, Sir Dan. Gaputa kayat ko manin na maamuan ti sungbat mo. Idi may sakapat gan asaludsod akayat ko adamagan gan ka. Ano dahi ta saludsod? Miss Joanne Cruz, will you marry me? Dan? Will you marry me? Yes. Yes. I will marry you, Mr. Dan Sandoval. Agyaman ak Joanne. Katikayat ko, agkalaysatan iti kabiitan a panawen. Sigurado ka ka din iti da ita desisyon mo, iho. Wan mama, ay ko na ni Joanne. Jack pulos ni namnama adumtang da ito apasama kanyak. Amo yung mat, anang bayaga panawan na liniklikak tagayat. Amok da ita, iho. Kanamo mata sa anak nga umanamong itikas jaya pangadang mo idi. Ngam si kamat tinagdesisyon. Mabuti nga ngamin mama. Mabuti nga agayat. Gaputa ang mga saan tumot lang agbanag ang nagsakit udin ha. Kakaasin to lang ti babaeng ayatak mama. Dakal ti kaasi ti Diyos, iho. Saan na day taabanag ti agbalin alapad ti pagragsakam. Nang runa ita, tadimtang ni Joanne iti biyag mo. Wan mama, katsapay lang kumatatarabayan nak ti Diyos iti day tapangadang ko. Jacket nagbabawi ti udin ha. Gaputa jakin kalay sa ti babae nga ay ayatak unay-unay. Tarabayan na kayo ti Diyos, iho. Basta diyo sardayan ti dumawat iti kaasin na. Amok, adi na kayo baybayan. Musta nga iti panangasikaso yo kadag iti masapsapul iti panagkalay sayo kan ni Dan, anak kao. Danda ni malpas min ti amin, tatang. Mapan kami pa'y ka nagpasukat iti mangdait iti trahek kan ti usaran tumat ni Dan. Kalpasan na, asikasun minton ti maipapan iti reception. Nasayat nga ron no kasta tapno di kay makamtud iti aldaw a panagsagana yaw. Wan nga ron, tatang. Ay, itay pa nga ron urayak ti awag na tapno makapagpalasak kumamot dun. Nay, aldawan. Rumbeng kuma nga adan awag na kin ka. Masapul ang masapa kayo nga agunay tapno ad-ado ti mairing pasyaw. Jakman amo, tatang. Italaang mo tanaladaw nga imawag ni Dan. Sigud-sigud mo tanasapa pailaan kat umawawagan. Ang mga nodalaang mo ti nakaladawan na nga umawag Ang mga numakumikom iswa kasta. Saan abali ta orayim latan anak kau ti awag na. Day, mga no iso daytan. Isong samot ti umawawag na anak. Wan siguro, tatang. Ni Mama Marisa mo ti umawawag, tatang. Ti ina ni Dan. Ay, sumbata mo na anak. Ang mga nun napatag, ti ibaganakan ka.
Uy, mama, anya tinapasamak ka ni Dan. Sa dino ti ayan na. Ada iti ICU, Joan. Diyos ko, dimtangan ti pagbutput nga ak. Anya ti kaya ti asawan? Amok, amaklaat ka iti daytoy nga ipudnukan ka, Joan. Nabayag a panawan nga inlimod mi ti kasasaad ni Dan. Nadlaw mo siguro, alikliklikan na ti makilangan iti nagtuduma at tao. Kaputa di na kayat, amaya si nagtirik na nakadakwada. Ngamdimtang ka iti biyag na iha. Sika tinangtadmanan iti namnamakan ko na. Tapno lumaban iti biyag. Diyak maawatan, mama. Iha, ada sakit iti puso ni Dan. Anya? Huwan, iha. Idi pa'y rabi ama ditirik nana. Kalpasan ti panagasikaso yo kadag iti masapsapol para iti kasaryo. Imbaga kaypan ko iti ospital ngam nagkadkad. Agi na nakanulangan amang ano naman nuklaan. Mama! Itay bigat. Basta awak. Apay at ipay rimwar iti silid na. Isuanapan ko rining. Ngam na danunak matan nga awan puot na. Naatake gayam ni Dan. Ay, Diyos ko! Mapan ka ni tiyan na iha. Amang ano si kalangan. Di ur-urayan na. Dan, adaak dito yan. Amo ka magmangagnak. Lumaban ka. Ato pa'y tiyara paaptay ti biyag. Saan ka di kayat mo pa'y ti mangbukal iti bukod mo, pamilya? Kayat mo pa'y ti madaan iti anak. Mapasama kami dagita, Dan. Basta lumaban ka. Ay-ayatan ka, unay. Hindi na kumamutraba ka na kastoy. Diyak ka ba ilantiag may maysa? Kasapulan ka, Dan. Di na kumapay panpanawan. Aglulunitan. Nagmulagat. Dan, ay-ayatan ka unay-unay. Laglagi pam kumakanayon data. Nagkidamat lang. Dan, mangmangagnak ka di. Dan, anya di mapaspasamak. Diyos ko, saan? Dan, di nagpanawan. Bagasim. Dan!
Pimusay ni Dan, kabayatan ti kaaddak iti danna naman ng Emmy. Pimusay, sakbay adimtang ti aldaw ti kalay sami. Nagsakit manang, kasjay gayam ti rikna ti mapukawan iti ipatpatag. Aging gaita, kasladyak pa'y lamamati a pinanawan nakon ni Dan. Ti lalaki nga umuna, ken maudi nga ayat ko. Tilaangan pagyamanak manang, kat naikan kami iti gundaway anang iparik na iti panagayat mi iti tunggal maysa, iti uray a pagbiit laeng akan ito. Amok nga addan ni Dan iti sidong tinamarswa, kat balon na tinalaos a panagayat ko kankwana. No kaano a malipatak da ito apagteng ti biyag ko, panawan laangan ti makaibaga manang Emmy. Sapay kuma, tanakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Joanne. Joanne, pagayam ko. Talaga nasakit tinapasamak iti ayan-ayatyo kanidan. At damat gayam sakit na, kat inlimad na kan kati amin. Kat nang namnama a makadanna na ka iti mabayagpay akan ito, ngam saan a napasamak. Nalabit nga aging galaangan dita ti bulod na abiyag. Amok a narigat ti makalipat akas iti nakunam. Ngam dumteng to ti gundaway a makairwa mamunday taarik na. Aging gaasaan to una yan anasakit arik naem, numalagip mo tinapasamak kada kayo kanidan. Kararag ko asapay kuma ta iti mabiit, kat mailiwliwag mon ti sakit arikrik naem. Di mo sardayan ti agkararag iti namarswa, tapno tarabayan nakaakanayon iti pagdaldalanam a panubok, asaan a naipaaykan ka, no amuna adi mo kabailan. Kumpot ka iti Diyos, ta isuntumot laeng ti mga klulukan ka. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Greg at taga Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras. Dakkel ayaman mi kada kayo manang, tababaan iti Ferds Caballero YouTube channel, nagsubli da iti a programa, anapalalo apakaliwliwaan mi anaayat amang tartarabay. Da ito'y a drama ti pag-aayat mi adengdenggan diti lugar mi, nang runa, idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Naimbaglaangan manang tanasarakan mi ti YouTube channel yo, isong agtultuloy amang manggagan mi dagiti nagduduma apadas, amabalin apakaagsawan iti adal. Ilingad nakmanang itinagan a Greg taga Benguet. Adamot padas ko manang akayat ko nga ibinglay, katnam na maek a makaibati iti adal. Sapay ko mamanang tamapilimet a maidrama. Rugyak man manang ti agsalaysay, idi inawis kon tinobyak nga agkalaysa kami. Nympha, kaya't kung agkalaysa ta ko man. Anya? Sigurado ka akayat na kon nga ikalaysa? Nabita pa lang ang anaadaan iti relasyon. Kan kang ronaan ti amin. Amumot nga daan ako iti kinabalasang saan ka di? Wen, amok. Ngam saan aday dati tubang tapnayatin ka? Amok ti naglabasam. Tagkakalugaran tayo ukot nga rod. Ngam ti pagdanagak. Amangan mo saan ang maaklong dagiti dadakkel mo. Ati asawaam kat adda anak na. Nympha, siyak ti makidan na. Saan nga isuda? Kan kang runaan ti amin, ay ayatan ka. Iso ang nakasaganak amang ikalay sa ka. Ay ayatan ka mat. Amom dayta. Ngam... Awanan ta adupay angam, Nympha.
Ibaga kadatatang agkalaysatan iti kabita na panawan. Kaya't kumatan ti madaan iti bukod ko a pamilya. Sikat ti makaam mo, Greg. Sapay ko mga rod. Tamaaklundak dagiti dadakkel mo. Nanang, ayan ni tatang. Nasa paarimbuar, tada ka no pagnada ka ni kumpare na Tomas. Kasta ka din, nanang. Mapay aya nasapsapa birbirukom ni tatang mo. Ada ko maimportante nga ibaga kada kayo adwa, nanang. Manya dayta. Ala, ibagamon kanyak, tasyakton timang ibagakan ko, ana. Ang mga nurabiin to, no sumangput da. Nanang, kaya't kukuman nga ikalay sa ni Nympha. Ha? Ay, sigurado ka, anak ko. Kaano lang nga nagbalin anubya, saan ka, day? Wen, ngam kaya't kung agsimpa kami, nanang. Kaya't kumatan timang bukol iti bukod ko a pamilya. Ay, adakan ka, day ta, anak ko. Ngam, kabailam ka din tito makdar nga ama ti anak na. Nuda kami kan ni tatang mo, awan problema. Sikati matungpal no anya ti kayat mo. Tasanda kan tupay at tinubngar idinagbalin anubyam ni Nympha. Oray amu tayo nga ada anak na iti kinabalasang. Agyaman nak nga rin no kasta, nanang. Amo kang agbalin anasayat nga ina ti pagtaengan ni Nympha. Nagbalin lang mo ta biktima ti manang gundaway a lalaki. Iso na pasamak kan kuha na ti kasjay. Awan bibiyang tayo iti napalabas na anak ko. Tasaan namot anagayatan tinapasamak kan kuana. Iso nga adakan ka amin apangedeng no kayat mon apakasaran ni Nympha. Anyat ko na bakit mga sawan ni Greg? Wan lakay, kaya't nakanon nga ikasar ni Nympha. Kahit nakasaganan, mga ko iti responsibilidad ti may nga ama para iti anak ni Nympha. Wan ko na namat lakay. Kan awan anyaman na kanaw, uray anya ti sawan dagiti kalugaran tayo. Tinapatag kanaw kat agin inayat da ka ni Nympha. Di ang kasardan no iso ti kayat da. Sa bagay, adamatan iti husto nga edad kan adamatan na talgad at trabaho na. Kamalan nan ti mang bukol iti bukod na pamilya. Kaya't nakakano nga rod ang makasarita, ta kaya't namot ti agpakadaken ka. Bayam ta agsarita kamintaw, inton sumangpet manipod iti trabaho na. Itay or-orayon ka, ta kaya't nakano ang makasarita ko na ni nanang mo, Greg. Pasensya kayong tatang. Nag-overtime ngamin, tapno sana ka matambakan manin iti trabaho. Nangaro na katagkatapusan manin. Naibagan kanyak ni nanang mo, ti panggapyo kano ka ni Nympha nga aksimpan. Kaya't mo kanon nga ikalaysan ni Nympha, anak ka. Uwan tatang. Kaya't ko kumakid daw ti bendisyon nyo ka ni nanang. Suportado da kahit anyaman a desisyon mo, anak ka. Ngayon, madakong madawatan mi ka ni nanang mo. Inyunay-unay na nga binda ito'y kanyak. Anya day tatang. Kaya't ni nanang mo ano mabalain. Dito'y kayo kano nga agnaad kalpasan ti kalay sayaw. Dakal unay ti balay para kada kami kaninanang mo, Greg.
Malidayan lakit din o pumanaw ka, anak ko. Amumat adi ka pa'y naisinsina kada kamay. Maawatan kayo, tatang. Bayan nyo, tay bagak day ta ka ni Nympha. Sa bagay, kay lalamot agabang kami pa'y langag paiso. Kat adalang araw dun to'y balay apag na edan mi. Nakasarita kong dagiti dadakkel ko. Imbaga akong tipanggap ko amang ikalay sa kan ka. Kat, anya ti kunada. Amang ano saan da kayat nga ikalay sana. Tadakat nga rod anak kon. Nagbindot kayo ti panang ipapan Nympha. Awan apulos ti panagkadkad na. No kasta? Nympha, agkalay satan. Isong ay bagam kadananang mo. Nga umay kaming to makisarita kadakwada. Tapno matinong ang tikalay sata. Maragsakan ako na Greg. Kunaklakit din nagkadkad da. Awan na pulos ti panagkadkad da. Nga mandakid dawan ni nanang. No mabalin ka no. Kalpasan tikalay sata. Ijay tayo balay ngagnaed. Saan nga ta nakababain Greg? Anya ko matipagbainam. Nalawa unay di balay para kadakwada adwa. Ken sayang mat no agabang tayo pa'y lang. Sige, no day tati kayat mo. Sika nga rod ti masurot. Agyaman ak Nympha. Ibagak nga rod ka datatang nga umay kaminton dumanon inton Domingo. Anak tinobyak iti kinabalasang manang Emmy. Ado dagiti mang babbabalaw kanyak, no apay kano nga isupay tinapilik, kat ado kano mati babbalasang iti lugar mi. Jack ingkan kano dagiti sasawan dagiti tattao, gaputa talaga nga ay ayatat ni Nympha. Apaman ang nakasaritak dagiti dadakkel ko maipapan iti panggap ko amang ikalay sa kini Nympha, awan met ti panagkadkad damanang. Dimanon kami nga rod kada Nympha, kat kalpasan laang ti makabulan, nagkalaysa kamin. Kaskid daw ni nanang, ijay kami balay ang nagnaed ka ni Nympha, agraman ti anak na. Tatagnad tayo dito balay, Nympha. Kaya't ko adi ka kung magbabain ka dananang kantatang, ha? Nawaya ka mga ramid ka dagiti kaya't mga ramidan dito balay. Pananutam, abalay mo matanda ito eh. Wen Greg, di kang tanag. Panagkitakat na singpot mat dananang kantatang. Amok ngagkakatunusan kami. Nasayat nga rin kasta. Kampante ka mangibati ka da kayo ko ni Junjun dito balay. Tunggal mapanak ag trabaho. Siya kunti makamo dito eh. Ngam, sapay ko maata maanusan da ni Junjun. Amo mati kinawalwal ti anak ko. Nympha, maawatan da nanang dayta. Talaga kasta ti ubing. Amangan ko nak no saan dan to maawatan. Ngamin, saan da pa'y mata napadasan tinaadaan iti apo. Awan pa'y tinakadandan nada nga ubing. May ruwamdan tumutlaeng. Nasayat kit di tapno nanarwamdan. Apag isuntumatan nga ipaayan tayo da iti isang dosena nga apo. Ha? Nagkadumutan? Saan ka di? Kung naklaeng. Basta yasidig mo kadakwada ni Junjun. Tapno mairwamdan nga ada apo ko na.
Niya nga iti panagkunam iti manugang mo bakay. Apay adamdamagam. Wan ata si kamot ti mabatbati akad kadwana diti balay. Nasaya at mo't ni Nympha lakay. Ang kasla mababain pa'y laang. Tanawan aramid na ditirwar. Kanayon ang nakapupok da nga agina iti unag ti silid da. Ay, kakadawian ti agdadamo ang makipagnaad iti katugangan na. Sa bagay, mga no italaang da ita, mababain pa'y siguro Iso nga raw, asikan ti mga ramid iti pamuspusan, tapno maikat na tibain na. Kinasaritan sabot ng diyanak ta. Iso nga munan to, ti aramiden na. Tayo ka din, bakay? Wan, lakay. Nympha, ay aba mo dyan anak mo, tamangan tayon. Inayaba kong tatang, ngam di nakanupay kayat timangan. Agay ay ayam pa iti cellphone na. Nay, apay ngay kataldawan. Mga no mayaw awan na mo tantibesin na, gapo iti kasi cellphone na. Ay, wan nga agpaiso Nympha. Narigat no saan amangan iti oras. Kun naruam kami ngamin dito ibalay, nga gigidan amangan no oras ti pandangan. Kasta ka di, nanang? Tatang? Wad, Nympha. Kasta ti nakairuamat may. Iso ngay surong di anak mo asumango amangan no oras ti pandangan. Nay, nasapa ka man asimangput ita, anak ko. Wan nanang. Nay, apay nga da kayo tagkupkupin ka na kita kausmay. Inakas kun di tabiranda, tamanong aldaw mutan nga da dita. Di mo't laakasan ni Nympha. Idi pa'y na minsan nga aldaw anamagaan da kita alinabaan na. Apay nanang, sa di na tayo ni Nympha. Katkas iti sigod at damanan ang nakapupok iti silidyo, agraman di anak na. May mayat ko man, rumrumor mo't di ubing di tarubayan, tapno di nga agay-ayam. Ang saan, takanayon mo't ati cellphone tiggaman na. Bayan nyo nanang, bagaak man ni Nympha. Wen anak ko, diyak kami na irwam nga nakabalay ko nakapupok akanayon iti silid. Kasla dadi na kayat no kasta. Diyak pa'y makalangan diya ubeng takanayon damot nga agpupupok iti silidyo. Pasensya kayo nanang. Baybayan nyo, kasaritak ti asawak. Ididamo apan nagnaadmi iti balay mi manang Emmy, naannayas pa'y ti amin. Nasingpot dagiti dadakkel ko, katamo ka nasaya at tipan nakilangan da ka ni Nympha. Ngam iti panaglabas ti aldaw, kanayon amasangpotak ang nakapupok iti siledmi dagiti agina, imbes kuma nga dada itirwar a makilanglangan kadananang. Ididamo, jak una ingkan kano day tanga aramid ni Nympha manang.
Nakunak no mababain laeng kadagiti dadakkel ko. Ngam iti panaglabas ti aldaw, mismon adagiti dadakkel ko ti mangbababalaw iti kasjay nga aramid na. Pasaray di na payan matulungan ni nanang kadagiti trabaho iti balay. Kan kang runaan na, di na pay iya sidag tirik na ti anak na kadagiti dadakkel ko. Apay nga da kayo man nga agina diti silid. Rumor kayo atap no makayayam mo't day ta ubing itirwar. Sana puro cellphone tininto na rin na. Ubing pa'y unay. Ang mga no madadawal dagiti mata na. Isumat nga minti kayat na. Di namot kayat agay-ayam di tarwar. Ay kat isurum Kanapay pati sika. Katada ka akanayon diti silid. Agmay-may sa ninanang di tarwar no kasing awan ni tatang. Di nasasayat ko man no adda ka akasarsarita na. Liklik-likak namin ti rumwar no adda ni tatang. Apay ni tatang? Diyakin bagbagakan ka. Kasla babalawan nak ni tatang iti panang disdisiplinak ka ni Junjun. Ay, kunakon kahit. Di rumwar mo't laeng. Adda imimpo na masakit tinakam. Nimfa, di ka ko mamasaksakitan adamot kalintagan ni tatang. Narigat a pampanunuyan to ubing. Nas ka na may suro, kabayatan nga ubing pailaeng. Greg. Amumot niyag may mesa ka anak, saan ka na spoiled. Na-istrikto ni tatang, para iti pagimbagan mo't laang ti kayat na. Di mo ko mapampanunutan aga puta sana siyak ti aman kat istrikto ako ni Junjun. Patpatgak ni Junjun. Kayat kong aging gaan na sapapay kat may suro iti nasayaat. Kaya't natatang amaya si dagtirik na ni Junjun kadakwada. Taimbilang da napudpud nung apo ko da. Ngam di damot maaramid da ita gaputa di mumut baybayan na makilangan kadakwada ni Junjun. Diyak kaya't nga darumso adiyo pagkikin na awatan, Nimfa. Asapay la ko tamaawatam ti kaya't ko asawan. Tatang, kinasarita ko ni Nimfa. Pasensyaan niya lako man na niya dagiti na aramid na itikal labas. Nadlaw kaw akimbaya kay kada kami kaninanang mo di asawam. Manipod binabalaw kaw, may papan iti anak na. Naibaga na kanyak tayo tatang. Kun kahit. Amom no kasanaw adinisiplin ka anak kaw. Orag may saka nga anak may. Ay, imbilang kong nga apokok ni Junjun. Akas taon na iti panang sakit ko kankwana. Ngamjak pagarupan na sinintirgayam ti asawam da ita. Inlawlawag kong kankwana tatang. Kaya nasayat mat. Tapnoy tapay laang. Amunan asaan anasaya ti panang kunsintir na iti kayat ni Junjun. Rumbang laang, Greg. Ubing pa ni Junjun. Sana rumbang nga iso ti masuraut. Da kayo adadakkel na ti rumbang a masuraut. Wandatang, katnam namal ka na awatan ni Nimfa ti inlawlawag ko kankwana. Nasayat nga raw no kasta anak ko. Diyak kayat nga darumswa di pagkikinaawatan di ti balay. Ti kayat ko agkakatunusan ti amin na kamang ti pamilya. Bakit?
Sino dyan karkarayt itarubayan? Ninimfa lakay, itay nalpasan nagisimpa di ta kusina. Napanmat nagkaraid di tarwar, kat kadwa na pa'y ni Junjon. Na, itaman pa'y asaan ang nagpupok iti silid ta. Kalpasan na pimanaw anapan nagtrabaho ni Craig. Sigod-sigod mo't ano pumanaw di anak ta, kat mapandamot tan agpak ni nga agina iti silid ta. Kan uray di anak na. Si mango matanangan itay. Ken adda ijerwar nga agay ay ayam kabayatan ti panagkaraid ti inana. Amang ano naka-Amerisan bakit? Saan mo't nga minapagdaksan ti kayat ta mapasamak? No di kat pagimbagan damot lang. Nasaya at ano kasta. Tapno saan nakaslasaan nga agaam mo ti tao dito balay. Sapay day taunay ti kasurun ko. Jay tao asaan nga agtagtagare. Di mo amaw noon niya ti adday ti panunot na. Husto gayam tay kunada. Aman mano dagiti agkatugangan nga agkatunusan. Agam no siyak amay sa. Mamati ak amaala ti amin adi pagkikinaawatan. Iti nasaya at apa nagsasarita. Kas iti napasamak ka ni Nympha. No nabaybay anday dyan napasamak, di agsaksakit kumalat na tinakam na aging kaita, adi tamot ammo ti makagapaw. Isuan na saya at tabi nagbagaan gayam di anak paw. Nasayata si Mangpot kan Greg. Apag iso na luto kunto'y pangrabyan tayo. Ha? Siga tinagluto? Wan, katapaman na makayda sarak, ayabam tunda nanang. Adada ka ni tatang di talikod ti balay. Agal-aladan sa iti itlog ti manukda. Kasta ka de. Ni Junjon. Adamot ijay makimit-mitir kadakwada. Ha? Maayayo amang kitkita kadagiti tarakan ni tatang manok. Kanayon nakaipos kan ni tatang. No sa dino ti ayan ni tatang, adamot apasalsali. Ay kat nakasapol nga rod iti barkada na. Huwag nga rod. Amang ano makaisturbo itar aramidan ni tatang. Sapay no rimwaran, di nan kaya tapulos ti sumrot di ti balay. Baybayam lata, Nympha. Tapno makayayam di tarubayan. Sige, ingkaharod agpulusan. Taapaman amalpas na tatang itar aramidan da, mga rabi itayon ton. Sige nga rod, bakit? Mabit lang, tayo nakagsukat. Greg, ada kayat ko nga ibagakan ka. Anya day ta, Nympha. Greg, masikugak. Agpay so? Uwan, napanak nagpa-check up itay di center. Gaputa manong aldawan na tunggalag sapa. Maululawak, kasla kanayo nakarurusukan. Sigurado ka, Nympha? Wan Greg, addanton anak ta. Addanton kabsat ni Junjon. Ay na, maragsakan ak unay iti day tangay padamag mo. Katamok, maragsakan tumutla ang dananang kentatang. Apaman na maamuanda masikog kagaya man. Sapay ko ma, tanapakawanda kon kadagiti nararamid ko iti kalabas. Talaga ang mababai na kaming kadakwada aging gaita. Nympha, awanin kadakwada day jay. Nangrunak at makitkita daan nagbalbaliw kan. Iso adimon panunutin pa iti maipapan iti day jay.
tatang, aday padamag mi kada kayo. Anya da ita, anak ko. Huwag nga agpaiso, Greg. Anya da ita. Nympha, si kanti mangibaga kada tatang. Kaya't ko nga ibaga kada kayo, nga agdadagsan akon. At dantun lehitimo nga apo ko yo, tatang, nanang. Agpaiso, Nympha. Masikugkan ko na, malasang ko. Oo, nanang, tatang. Adanto na po ko yo, tatang, nanang. Sigod ba't ka da apo ko, may? Ni Junjun nga'y nga apo ko, may? Huwag nga round. So adi mo ulitan nga ibaga jay, lehitimo nga apo ko, may. Nympha, tama nga numangag na ka ni Junjun. At danto manin apo ko yaw, kunayo Ha? Huwag nga yung magpaiso niya. Matungpal, tatang. Kat, alaag ko maday ti agundaway nga agkid daw iti pamakawan kada kayo. Nanang, tatang, gapu kadag iti impakpakita iti kalabas. Pakawanan dak ko, ma. Ta iti laksid ti kasday ana aramid ko. Nagtalinaad kayo anasaya at kada kami nga agina. Nympha, pamilyada kan. Amo ka saan mo ang naawatan, dagiti kaya't may mapasamak iti kalabas. Ang amin asaan na pagkikinaawatan kat maurnos, babaan iti nasaya at atungtungan. Huwag nga agpaiso, anak ko. Di mon panunutan pa'y dayjay. Agyaman na kada kayo, nanang, tatang. Naggasatak, takas kada kayo tinagbalin a katugangak. Sidadaan kayo amang ilintag iti mading aramid ko. Gapo, taasawa na ka ti anak may. Kat napatag kamutan kada kamay, Nympha. Agyaman na tatang. Tatang, nanang, orayin niyo ti sumarsarunupay nga apo ko yo, ha? Adan to manin wal-wal nga ubing dito balay. Ha? Ay, kahit naragragsak tumanan anak ka. Sige, agawan niyo tagpaadaw. Kabayatan anapigsa kami pa'y kaninanang yaw. Nga impas ngay ni Nympha ti umuna nga anak mi manang Emmy. Ad-ad damanan ti kinaragsak datatang kananang, tananayunan kanon ti apu ko da. Ita, nasaya atan ti linnangan mi asang kapamilya. Nakaragragsak kami nga agasawa manang, tamakit kita mi no kasano ti panangipatag dagiti dadakkel ko kadagiti apu ko da. Kastamat amakit kitak tinalaos apanang dungo datatang kananang iti manugang da. Daytoy iti pakasarita akmanang. Katsapay kuma tanakaibati iti inspirasyon toy padas ko. Toy pagayam mo, Greg. Pagayam ko, Greg, pudno ang nakaibati iti inspirasyon ti padas mo. Nang runa kadagiti mangibagbaga, aman mano ti agkatunusan nga agkabalay nga agkatugangan. Pinanagnakan nyo nga amin asaan a pagkikinaawatan kat masulbar, babaan iti nasaya at asaritaan. Nagasat ka, Greg, tanaadaan ka iti man nakaawat a naganak, ken manangipateg, ken managpakumbaba nga asawa. Sapay kumatag tultuloy tinasaya at alin na nganyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag.
Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Rosie, ngamdinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklangan itinagan a Rosie, Manang Emmy, adan asawak ken tallo ti anak mi. Di makalak itinakurapay a pamilya. Nasulinak ti di makalak a lugar, iso a radyo laeng tilinglingay mi. Daytoy a drama ti kanayon mi adengdenggan, kat maliwliwa kami unay, tunggal mangmangagan mi dagiti padas, idi may patpatangatang pailaang daytoy a programa iti radyo. Gapo iti kinakurapay mi, nagluwasa ki Manila tapno makigasang-gasat. Nakastrakak a serbidora iti maysa apakanan. Amin a matagada kat ipawpawit ko iti pamilyak, tapno makatulong iti inaldaw a pagkasapulan da. Ditoy anaamamok ni Rene, tinagbalin nga asawa. Apaman ang nagkalaysa kami, inyawid na kon iti lugar da, kat napagasatan mo't ang nagtrabaho ijay abroad ti asawak. Ditoy nga agtayak ti padas kumanang, anam na maek ang makaibati iti inspirasyon ken adal. Ay na, si Kamat gayam. Naggapuam. Naggapu aki di bangko. Napan ko inruar ti allowance mi. Panagbabayad man nga minan ti balay. Ay, imbag kapay. Much money ka manan, Mars. Anya a much money. Lumabas lang dayto iti dakulap ko. Amumat nga adu ti paggastusan. Okay, papanam nga roditan. Mapanak man makitsenda. Naibusan ti abastumi. Awan balo ng dagiti ubing iti pagadalan. Ay na, kasta ka na yung ka-problemado, Mars. Tinasaya at mapanak man kiti di balayo inton bigat tapukisan ka. Makit-kitam ka di ba itilangam iti Sarming? Ha? Apay? Ay, loka. Kat no mabaybay am samat tanday tabagim. Kasla saan na kang asawa ta adda iti balasiw taaw. Ay, ikaw din. Inton kwan, insukat na kagaya man nila kay mo. Si Kamat, tila ibagbagam. O sige nga Rod, orayan kay iti balay inton bigat. Talaga sinapsapam ti May Siyempre, si Kati inunak. Ado pa nga ti service ko inton madamdam ma. Agkape ka pa nga Rod. Ay na, nagarmusarag itayan. Si Kangay. Nagkape akla ang itay sakbay anapan ko intulod dagiti ubing iti pagadalan. Awan ganas ko amangan. Apay manen aya. Ay na, nadlaw nga aborido ka. Kasmatlay ti sigud Rumbang ko maanaragsakak ta si mang pati allowance mi. Ngamso nga ni mat, ta makapa-stress ti agi budget. Apay, saan ka din nga umanay ti ipaw-pawit nila kay mukan ka? Kita Daytoy ti listaan ti gastos mi. Daytoy mat ti allowance mi. Agab-abang kami pa'y iti balay. Allah! Day talaan ti allowance. Naggapo ko nila kay mo. Di mo't nagtakal ti sweldo na? Apa nga day talaan ti pawpawit na? Ay, di mo kunaan. Adi tapay la ti pangalami ti pagbayad mo iti abang ti balayo. Katuan mat. Ngam okay lang. Nairwama kon. Oh my God.
Amo kon, amangan mo't norurnungan na ti sweldo na ijay, kat adan to pakaisang ratan na. Sapay ko ma, takas tangag paiso. Amo Mars, ado ti amo kapadam nga asawa ti aday di abroad. Ket agpada ti trabaho dagiti asawa yo. Angam, nakaipundar da ni ti bukod da abalay sika. Ti daduma, ada pa yung lugan da. Wano saan, ada negosyo da. Iso amas daawak man, tapay nga ginggay kat awan pa'y bukod yung abalay. Sayang ti pag-abang iyo, Mars. Dumtang tumot la siguro dayta. Ala, pukisan na karodan. Tapno saan ka mataktak iti sa bali pay a service mo. Hello, Nanang. Pasensya kayon taitaakla ang anak kaawag. Kumusta kayon? Nasaya at lagtamot, anak ko. Ni Tatangay, kumusta? Saan ka din asumsumro ti sakit na? Ipasaray sumro lagtamot, anak ko. Adapay mo tay nagatang nga agas, idi nagipawit kay ti kwarta. Kaano pa'y ngay daydi? Amok amay ibusan. Saan amabalin ang maisardeng? Taagas na ita ni Tatang. Wen nga road, anak ko. Mababain pa'y kan ni Tatang mo. Kung anak nga road, ajak ka nun ibagbagano na ibusan ti agas na. Isupay ka no apakariribukam. Anyakat ni Tatangan aya. Di mo't ingkarik kada kayo nga aginggat ka baelak. Ipaay ko ti pagkasapulan nyo nang runa dagiti agas yo. Mabain kami ngamin iti asawam. Amangan no at na maibagana. Di yo pa kadanagan day tananang. Siyak ti makaam mo. Urayan nyo, taagi pa uitak manan iti kwartayo. Hello, Rene. Hello, bakit? Kumusta kayon kadagiti ubing? Nasaya at met. Adada iti pagadalan. Mapan kon to sukunan ida inton madamdama. Nairwar mo ka din ta impawit ko a kwarta. Uwan lakay, naalakon. Nakabayadak pa yan iti balay. Nasaya at met. Ibang pangrunam dagitay babayadan tapno awan problema. Uwan, kastamot at talaga tiyar aramidakat. Diya ito mabati, isutian anay ko apara kada kami kadagiti ubing. Sige nga Roden, umawag ak tumanen apaman nga dagundaway. Aganad kayo dita ha? Di mo baybayan dagiti ubing. Aganad kamot dita lakay. Di mo pagdanagan dagiti ubing, siyak ti makaamu kadakwada. Sige nga Roden Rosie, bye. Sige, bye. Ay, di na pa'y dinamagmat. No umanay pa'y tinabati iti impatulod na para iti pagkasapulan mi. Sana bale, siyaklatan ti mga remedyo. Masapul pa'y gayam nga agipatuludak para kada Tatang. Amok amay ibusan ti agas na, iso akasapulan dan ti maigatang. Kas na ilanad iti damo apasat ti surat ko manang OFW ti asawa ngam aklunak adandani saan nga umanay ti ipatpatulod na nga allowance mi. Jakmatan agrek-reklamo manang gaputa mabainak taamangan kunak no pagarupen na awalwal dasek ti kwarta apagrigrigatan na.
Ado dagiti masmas daaw kanyak. Apay kano nga awan pay laang pundarmi kat nabayagan ti asawak ije balasiw taaw. Kinapudno naman ang jak ngamin ammo no mano ti masusweldo na. Agsamsam makadaklaangan iti ipawpaw it na kada kami. Iso ang nagpanunutak iti pamuspusan, tapno manayunan ti para gastos mi. Kan tapno adda maipatulod ko para kadagiti dadakkel ko. Mars, apay pinayaban nak? Anya ti pagsalitaan ta? Agpatulong ako makan ka, Levi. May papanitaan niya. Kasapulak ti extra income. Talaga marigata nak amang yan na iti patpatulod nila kay ko. Ha? Kan kasapulak ti pangalak iti may patulod ko iti probinsya. Agag-agas ngamin ni tatang. Ay na, talaga abilibak kan ka, Mars. Tamalagip mo pa'y tagi patulod iti probinsya. Narigat ti biyag ijay. Iso atultulungak ida. Sapay bakit kan lakayan dagiti dadakkel ko. Kaya't mo kaditi aglako-lako kadagiti beauty products? Dagiti ay uso ita. Saan anangina? Oh, sige, padasag. Barang makaswerte ak. Wen, amo Mars, ado dagiti asawa ita a conscious iti beauty da. Amo maten, ado dagiti asawa a babaero. Iso ang masapol nga agpapintas da. Irugim alakwan dagiti co-parent mo iti pagadalan. Ne, wen ngagpaiso. Adagayim ko a pangalaan ta iti produkto nga ilakom. Nasingpot da dyan, Mars. Adon tinatultulungan na. O sige, irekomenda nak tuman nga Rod Levi. Of course! Si Kapay, gayim ka. Iso kayat katulungan. Kakaisuna ka na yun ka arumwar no kasi asukunem dagiti anak mo. O, di awitom to dagiti lakom, ta ipakitam ka dagiti padam a parents amang sukon ka dagiti anakis da. Uray kita aduman ti mangayat iti lakom. Ay, sapay ko mga Rod Levi. Tinasayaat, mapantay tanit ayan ti gayim ko. Tapno marugyamon ti aglako inton bigat. Mars, kumusta nga iti panaglakom? Ay na, pudno gayam ti kunam. Ado ti mangayat agumatang iti beauty products. Dandani nga Rod na ibus ti awit ko alakok idi kalmad. Oh, diva? I told you. Agyaman ako na ikan ka, Levi. Dakal atulong dahi ti kanyak. Gagatak pa iti aglako. Tapno ado ti agbalin asukik. Ken kasayaatan no aramatan matagiti produkto nga ilaklakom. Tapno si katagbalin ang modelo. Ay na Mars, nakarkaron ton nga agagarda agumatang no makita dati epekto na ken ka. Kung saan laday ta? At adan to pa'y napumintas ka, Mars. O sige, aramidak dagita nga ibagbagam, Levi. Kat ulitak manan ti agyaman kan ka.
Kumusta ti biyahem, lakay? Okay lang, Matrosi. Kalaat man ti awid mo. Kunak no inton umay abulan pay. At ang amin ninjaya ti kumpanya mi kanyak. Kaya't da nga gischooling ak ti Pilipinas para iti promotion. Tapno umato ti posisyon ko iti kumpanya mi. Kasta ka di? Ay di nasaya at narod no mapromote ka. Wana. Kasapulan ti dakkalagatad. Kasapulak ti mabusbos. Kan masapul nga nagdakmat iti Manila kabayatan ti panag-schooling ko. Agawid ak lang ditoy kada weekend. Kaano ngay nga rod amang rugi ka? Enton sumaro no alawas. Apag isunto anak kaina na akon sakbay nga agluwasak nga agpa-Manila. Ipapas mo nga rodon ti iliw mo kadagiti ubing. Tapo manaw ka matlagayam adagos. Juan Rossi, talaga akasta ti aramida. Iti di apa nagbakasyon ti asawak, manipod balasiw taaw apag trab-trabahuan na. Daydi matan ti rugi atunggal agawid, adda atendara na a seminar, wano agi schooling para iti pan nakapromote na kano iti kumpanyada. Agnaed iti Manila iti sumagmamano a Domingo, kat sala agawid iti lugar mi iti weekends. Jakmat inikkan iti kay papanandag iti nga aramidan na manang, gaputa ti amok kat parte amin ti trabaho na. Kanayon akasta ti mapaspasamak manang tunggal agawid dito Pilipinas. At dapay dagiti kanito ang nabaybayag ti panagnaed na iti Manila, ngem iti danami kadagiti anak mi. Ti pakas da awak, isumat lang iso ti allowance nga ipatpatulod na kada kami, uray ibagbaga na ana ipromote iti kumpanyada. Pasaray awan pa'y maibati na kada kami akwarta tunggal agsubli iti trabaho na, gaputa na usar na kano iti papapanan na iti Manila. Aging gaadimtang manan ti panagbakasyon na dito'y Pilipinas. Rosie, masapul nga agpamanila ak maninintun bigat. Adda nga min papaasikaso ti kumpanya mi kanya kijay. Mano nga aldaw manan nga adda ka ijay ngay lakay. Siguro makalawas lang. Depende no malpas ko dagiti papaaramid da kanyak. Sige, tapno amok dagiti isaganak nga awitom iti panagbiyahem. Agyaman ak. Ay, talaga nagdagang ti panawin. Inakman pa ag-shower, bakit? Tani, talaga adagaan ak. O sige, tay sarunok ton ti pagsukatam. Adda tuwalya iti banyo. Sige nga, Rod. Ay, unay lakat ti asawa ko na ya. Maikawa unay dito'y napudot a lugar. Agriring ti cellphone na. Ay, song batak laangan. Ang mga no importante mo ti awag na. Ni, pare laang mati naka-phone book anagan ti umawawag. Song batak latan, ngam sa anak pa'y ngagsaw. Denggak pa'y noon niya ti ibaga ti umawawag. Hello, Rene. Kailiw ka una yan. Ururayat ti umay mo dito Manila. Ha? Sino ka babae? Apay akasta ti magbagam iti asawa. Pinutad ng ti saritaan mi. Ti awanan bain a babae. Mailiw ka noona yan kan ni Rene. Kat urayan nan ti ipapan na di Manila. Lukasta. Babae ti papanan ni Rene ijay Manila.
Damot gayam dito di cellphone ko. Nabatik mat gayam dito eh. Wen, adda dito eh. Alangan mo't ngamin nga awitan pa iti cellphone mo, iti panagdigos mo. Or-oray ngamin di awag di kadwa ka mapan di Manila, Rosie. Kasta ka di? Sino day ta kadwam? Di katrabaho ka nagawid mat lang dito Pilipinas. Babae? Saan? Lalaki day jay. Kanya kumaga po, babae ti kadwak. Aday mawag itay. Kat sinong batak? Apay nga, sinong batam? Intad mo kumakanyak ti cellphone ko Sino day jay babae rin eh? Apay mailiw ka noona yan kan ka. Kat ur-urayon na kan ije Manila. Jack, amo day ta nga ibagbagan. Ulbod ka. Kaano pa'y aluklok ko nak rin eh? Manipod ka na yun ka ama pa ni Manila? Day di babae iti papapanam? Saan ama ipanggap iti trabaho? Bay pa anak ko mga agpalawag, Rosie. Anya pa iti palawag mo? Nalawag anangag ko dagiti imbaga na iti telepono. Anya tinanggak? Ti panagulbod mo? Please, Rosie. Bay anak ko mga agpalawag. Nagawan abain mo rin eh. Nagtalakakan ka. Ngamday to'y ti subad mo kanyak. Pakawanan na ko, Rosie. Pakawanan? No, Jack, na doktalan day tang aramid mo. Sigurado nga agtultuloy ti pananggulib mo kanyak. Sige, mapankan iji Manila kat sarakam ti kabit mo. Kabit nila kay mo? Mars, are you sure? Amangan mo't no atap mo lang, dayta. Nakasaritak iti telepono. Inawagan na ni Rene. Katsyak ti nakasungbat iti cellphone. Kaya't kinasaritam ka din nila kay mo? Anya ti kunahan na. Wen, ididamo. Ilibak na. Ngam idi imbagak ang nakasaritak amis mo ti babae na. Awanan tinaramidan na. OMG! Isumat lagayam atunggal agawid diti Pilipinas. Napapaot pa iti panagtalinaid na iti Manila. Ngam iti dan nami kadagiti anak na. Tagayam, dayjay ababay ti mapanasarsarong karan ijay. No kasta? Nabayag nga rodan nga da babae na. Sigurado dayta. Namtsak pulos nagat-atap. Gaputad da pa nagtalagkukan ko ana. Uray ibagbagada kanyak nga iti klase ti trabaho na. Amin a lugar apapananda kat babae iti dumanon kadakwada. True. Iso nga rin nga ti pamilya anarakrak gapo iti kasta at trabaho dagiti asawa da. Saan mo't kidding amin yung ado at talaga dagiti saan ang makaliklik iti sulisong. Amo mo't nga raramidak ti amin. Tapno mayanay kutit itad na nga allowance kada kami. Ti amok, agur-urnong para iti masakbayan may apamilya na. Ngam saan mo't gayam. Tabus-bus-busan na ti kwarta na iti kabit na. Nagsakit na iti anadoktalak, Levi. Anya nga rin aramidamitan, Mars. Anya ti desisyon mo. Agkid-kid daw iti pamakawan. Ngam kasano ang masiguradok na isina nanday dya babae. Katamom, Levi. Tinasakit. Naamok nga dagayam anak na itinagduduma ang lalaki day dya babae. What? OMG! Anyamot na nila kay mo, Mars? Kasla insulto kanyak ti kas ngay naramid na. Nagbali na ka nasaya at nga asawa kan ko ana. Uray amok nga ado ti pagkurkurangan na kanyak. Ita, insukat na iti kas klase ti babae.
Sa bagay, awan ti makunakkan ka, Mars. Bilibak nga rod ka. Agasam, kasla awan iji abroad ti asawam. Isumot lagay mo aging gaita kat awan pa'y makuna apundaryo. Nga oray na bayagan iji abroad nila kay mo. Tagayam, at mo lilising na. Oh, diya ka mo niya ti panunutak. Masaksakit anak. Ngam pampanunutak mat nagiti anak mi. Iso nga rod adik agdardarasudos itagbalin a desisyon mo, Mars. Tingi-tingi man na imbag tiriknam. No ay ayatong pa iti asawam, itilikodan ti inaramid na kan ka. O di, give him another chance. Tapag baliw. Anya ti amom. Ang mga nukalpasan ti pan nakaduktal mo iti aramid na kat makaamiris matlaangan. Levi. Dahito kat balakad ti may sa agayam. True friend. Diyak mo't kahit ang makita ang marakrak ti pamilyayo, Mars. Iso asika lang ti makapanagnak no naimpuswan mo't lang ti panagbabawi ti asawam. Rosie, bakit? Ag-flight ako nintong sumarunong aldaw. Diyak ko makayat ti pumanaw adita nagkinaawatan. Diyak kayat ti pumanaw adinak napakawan iti naaramid ko. Nalaka ti mamakawan rin eh. Ngam nagrigat ti makalipat. Nagrigat nga isublimanan ti panagtalak. Adayo ka kada kami. Kasano ang makasigurado nga awanton ti komunikasyon nyo iti dayjay a babae. Agkarkariakan ka, Rosie. Saan na maulit ti inaramid ko? Iti dayjay man a babae, wano iti sabali a babae. Diyak kahit asyak ti makagapo ang marakrak ti binukul ta a pamilya. Tapat-pat gan kayo katagit anak ta. Napatag ka kanyak rin eh. Amom da ita. Ngam pasensyakan. Talaga nasakit tanak iti husto iti naramid mo kanyak. Tsaka mo no niya tinagkurangakan ka. Apay akas niya'y payaklas iti babae tinangisukatam kanyak. Rosie, saan ka nga insukat? Ay-ayatan ka unay. Nasulisog aklang iti dayjay a babae. Ikarik, ipamaysa kon ti atensyon kan pamatag ko kada kayo. Kada kayo katagit anak ta. Saan ka nga apuraan namang pakawan kanya, Rosie? Bakit? Ngamsapay la ko ma. Tadumtang to ti aldaw ang mapakawanak. Agurayak no kaanoy at nagmuti pa makawan mo kanyak. Magkumot, Mars. Nagsubligaya mo nila kay mo ijubalasyo taaw. When? Nagsublimanan, Levi. Kat, kumusta kayo ngay? Diyak pa inyat nagtipang makawan ko kenkwana. Kaya't ko pa'y apanaknakan na. Anaimpusuan ti panagbalbalyo na. Nagrigat ngamin ti agtalakmanan, Levi. Maawatan ka, Mars. Talaga ngamin nasakitan ka itinaduktalam. Ita, atakan ka ngagpaliiw. No talaga mo't lang nga nagbalbaliw ti asawam.
Kidawom ti panarabay ti Diyos. Tapno isa ti mangtad kan ka iti sinyales. No talaga ang nagbalbaliwan ti asawam. Ikarkararag ko matay ta, Levi. Talagang awan ti mabalin ko akamangan. No di isulaan. Mars, mamati akadina kay paayan ti panubok ti Diyos. Adi mo kabailan. Panubok lang dito, Mars. At least, nasapa pa'y laang naduktala mo ti kinapudno. Wen nga rod. Ngamjak maikari ang mapakawan ko at dagos ti asawak. Adakan ka dayta. Baya mati panawon ti mangpunas iti sakit ang marikrik nam ita. Ngam amok, Mars. Dumteng tumot lang ti panawan, ama ornos mo't lang ti amin iti nagbaitan nyo. Kat agsubli ti sigod a kinaragsak ti pamilyayo. Agyaman akan ka, Levi. Talaga amay saka na saya at agayam. Agyaman akadagiti pamagbagam. Kanti suportam kanyak. Nawan ka. Diyak ka mo noon niya tinapasama kanyak. Nang runa tawan mo't dito'y dagiti naganak ko. Nagrigat ti adayo iti pamilyana. Awan pagkamangam no kastoy adumtang ti saan ang mapakpakadaan na pasamak. Naimbaglangan tanda ka. Katagyaman akunay kan ka, Levi. Aging gaita, marikriknak ti panangikagkagumaan ti asawak, tapno maisubli ti sigod a panagtalag ko kankwa naman ng Emmy. Ar-aramida na ti amin, tapno mapanagnakan na ti kinapatagmi a pamilyana. Kansaanan akas iti sigod, amakamkamtud kami iti allowance nga ipatpatulod na. Dandani ipatulod na amin ang asweldo na iti pagtrab-trabahwan namanang. Kaya't nakano asya kon ti makaamo amang salwad kadagiti pagrigrigatan na ijay balasiw taaw. Agul budak, nuko na ajak payla napakawan ti asawak manang. Iti panaglabas dagiti aldaw, makitkitak ti effort na. Mapunpunasan ti marikriknak asakit, agapwanan ti pananggulib na kanyak. Mailiwak matunayan iti asawak, kat ururayak ti sumaruno a panagbakasyon na, tapno yat nagkonti pamakawan ko kankwana. Tapno agsublin ti sigod, a kinaragsak ti pamilyami. Sapay kumata nakaibati iti adal, to'y pakasarita ak manang. To'y pagayam mo, Rosie. Rosie, pagayam ko. Normal, ken natural laang ti kasta amariknam iti napasamak kada kayo iti asawam. Nasakitan ka ngamin iti husto, gaputan na laos ti panagayat ken panagtalek mo iti asawam. Ngamdayawan ka ta inikampay iti may sa agundaway ti asawam, tapno panagnakan na ti panagbalbaliw na. Amok nga iti panagbakasyon naman di ti pagilyan tayo, maurnos yun ton ti amin, kat agsublin tumatlaangan ti kinaragsak, kan kinaanayas ti pamilyayo. Nang runa unay, ti kinatibker ti panagayat yung agasawa iti tunggal maysa. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.